hantu super Jian. Yeay, hari ini aku mau minum obat batuk. Ini dia. Apa nama obat batuknya? Apa ya? Tak tahu juga. Coba baca dulu. Apa bacanya? Mana batuk kan? Baca yang di depan itu. Formula 44 ya. Untuk anak-anak. Oke. Ini adik. Ya, lagi mandi ke air panas. Enak obat batuk ya? Enak, tapi pahit. Jadi minum itu. Siapkan minum ini dulu.